er mit seiner scheiß Dekoration schon wieder. Oh, der glaubt schon wieder an nix. Krass, ja, locker. Das hört sich ganz interessant an mit dem, jeder Ding erhöht sich dann. Ei, ei, ei. Drei fehlen uns da. Ich kann nix dafür, wenn's das allweil schafft, dann zum Granteln, wenn ich nicht da bin. Und ich muss auf alle Fälle schauen, dass der nicht Ding. So. Machen wir schnell Essen. 12. 24. Zwei. Eins. So. Hoffe ja für die. Dass du die wieder einreißt, hey. So ein Hanswurst. Ja, stimmt, die werden ja demotiviert, wenn ich verlier gegen den. Da war ja was. Brauchen wir noch so ein Beerending hier. Was für ein Samending halt. Un dann wern mer uns nochmal versuche an dem annern. Ja, ich möcht jetzt mal ausprobieren. Müssen mer jetzt schauen, dass mer kein Damage kriegen. Weil sonst wird's zurückgesetzt. Ich glaub, das is gar net so bad. Un ich frag mich, für was mir eigentlich den Putzdienst haben, wenn das keiner macht. Den. Irgendwas stimmt doch net. Dass die Hygiene nur so weit unten is. Irgendwas stimmt da net. Irgendwas stimmt mit der Hygiene net. Aber was? Ich seh nirgends Dreckdings. Wahrscheinlich, oder? Okay. Okidoki. Wo is jetzt da schon wieder Hygiene runnergegangen? Lustigerweise an dem liegt's net. Warum gehen da Leute schon wieder raus, Alter? Was is los mit euch? Was tun die da hin? Ja. Was kostet denn so ein Toilettenhäusl? Ei, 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 ei. Ja, mei, kann ich jetzt sowieso nimmer recht viel ausbauen. So. Un nemme Deko. Un schiibes in Hobbes. Irgendwas wollt i mo, des wollt i mo. Okay. Probiere mer's halt nochmal. Kaufe mer erstmal Blumenkohl-Dinger, weil die sehen einfach besser aus wie des andere. Wo is er? Kann ich noch helfen? Dass du noch aufsteigst. So. Dann tät ich gern jetzt mal Ritual. Macht ma erst des und dann macht ma Predigt, weil dann geht des wieder auf. Is dann schon mal ganz gut. Dann müssen ma uns 3 Tag net ums Essen kümmern. Und des is dann schon mal Gold wert. So. Jetzt gibt's e schöne Predigt. Perfekt. Okay, den wird man aufsteigen lassen, einfach die alten Knacker. Schön. Gleich mal wieder e paar Leit aufgestiegen. Hä? Was soll denn ich machen, wenn du aufsteigst, Alter? Ich glaub, nur, aber drei waren's, glaub ich, oder? Okay. Gut, dann probieren mer's jetzt nochmal. Wenn des jetzt net hilft, dann weiß ich auch net. Ja, mal schauen. Ich wollt eigentlich halt durchkommen. Oh, schau, sowas möcht ich gern mal wieder. Dass ich mal wieder einfach Waffen krieg. Wow, was bringen und net irgend so Bullshit, Alter. Ja, was du Damage machst dann. So. Dürft mer jetzt net droffa werre, gell? Oh, hä? Ich hab doch do schun früher was Bessers gehat. Aber das war net schlecht. Oh, das is einfach wirklich mega nice. Attack Speed war zwar jetzt geil gewesen. No. Lebensenergie beim Heilen. Oh, 45 % haben wir jetzt. Ich find das geil, dass das dort steht. Bei vielen Spielen is es ja meistens so, dass das so gesagt wird, aber dann steht gar net dort, wie weit dass du jetzt eigentlich mit dem Damage Plus bist. Statt Herzen Karten. Müssen wir anschauen. Nee, der is wieder alter Knacker. Das sind immer die, was du umsonst kriegst, sind immer alte Knacker. Schau mal, was is da der Raumbuff? Rotes Herz verlieren, rotes Herz verlieren, Tarotkarte erhalten. Ich kann jetzt sechsmal da mit dem. Muss ich wieder von vorn anfangen. Meine Güte, Alter. Tarotkarte. Allgemeiner Waffenschaden. Sechs. Nur noch oben. Oh, Oida. Jetzt is ja. Das is wirklich die beste Runde, was wir bis jetzt gehabt haben. Lass mal nur kurz nach unten schauen, ob's da weitergeht oder nicht. Jetzt stirb ich bei dem besten Run, was ich gehabt hab. Du möchtest mich doch jetzt verarschen. Des gibt's doch net. Ach komm, Alter. Ach komm. Die ganze Zeit lauft's perfekt. Die ganze Zeit. Ach, kommt schon, ihr Dummpisser, ey. Rechts is eigentlich. Ei, ei, ei. Mann, Alter. Sau dumm gelaufen jetzt wieder. Jetzt hab ich die beste Kombi gehabt von allem, was es gibt, Alter. Die zwei han sie dann auch wieder da. Ah, ab ins Bett mit euch zwei. So. Okay. So mag ich das. Perfekt. Jetzt machen wir einfach die Seiten noch fertig, weil das is eh bloß noch so e Sach von einer Zeit, bis wir da Was möchtest du jetzt? So. Was is denn eigentlich heit schon wieder da los? Müssen mer widder Holz sammeln. Oder? Iwwerall 40 Holz drin. Mann, des stört mich jetzt schun. Jetzt hammer emol den grad, Alter. Dann möcht ich unbedingt kämpfen gegen den, dann dert's halt. Jetzt is er aa zum Streiten ohne Grund, Alter. Wo bist jetzt? So. Versuche mer's nochmol. Ich versuch's nochmol mit der Ruben. Komm schun, Alter. Des gibt's jo net. Also des is de erste, wo ich fast net schaff. Wo ich net schaff. Vor allem jetzt, wo ich so gute Ding ghat hab. So gute Kombo vun Karten un, Mann, ey, do kannst so kotzen manchmal. Okay, wen getötet un so was. Gib mir noch zwei Karten. Tarot-Karte. Foto hab ich schun lang nimmer ghat. Du kleiner Pisser, Alter. Der haut die ganze Zeit nur ab, Alter. Vor allem, seit wann halt der so viel aus? Mann, do bist du emol auf 50. Oder auf 70, Alter. Bin ich wieder bei null. Kannst jetzt schon wieder kotzen, Alter. Ja, ich muss da ja wege Tarotkartentypen. Ja. Einfach mal freischalten. So wie zwo von dene. Weil ich einfach das Zeug zerstört hab. Crazy. 1,2. Okay. Muss ich wieder e bissel vorsichtiger spielen. Okay, die zählen so. Okay. Klar trifft mich der andere von hinten, Alter. Natürlich. Was sonst? Bist wieder bei fast 80 %. Echt? Ich hab noch gar nicht ausprobiert, was das überhaupt ist. Oh, das war Fluch, glaub ich. Da bleiben wir dabei. Blumenhalskette, okay. Gib mir was Gutes, komm. Zwei Herzen. Immer nur aufgeladen. Klar, Alter. Klar trifft mich der einfach instant, Alter. Ja, Alter, komm. Schaut sogar noch besser aus wie das andere. So, ich weiß nicht, das Klar trifft mich er schon wieder. Echt. Kann der aa mehr Heilung kriegen? Echt. Kumm schon. Okay. Nice. Hey, da kannst du wahrscheinlich mit der Roben, wenn du alles perfekt spielst, einfach alles, jeden Boss one-shotten, oder net? Wenn's da ko Cap gibt. Ja, jetzt bin ich wieder bei null. Ja, komm, Alter. Leck mich doch am fucking Arsch, Alter. Jedes Mal, Alter. Das is so ein Scheißding, Alter. Komm, wie möchtest denn dem Scheiß ausweichen? Meine Fresse, Alter. Jetzt bin ich zum dritten oder vierten Mal an dem Scheißding da gestorben. Ah. Die halten schon, die meinen schon wieder, ich bin ein Lappen, Alter. Das war jetzt zwo Tag weg, Alter. Hab extra geschaut, dass der Glauben oben is, dass da nix is. Was is? Die scheiß Zipfelbäder da. Dann da ballert mich. Dann hast du wieder so mega gut Setup. Und dann ballert's dich wieder weg, weil du am letzten Ding irgendwie 200.000 Schaden kriegst, einmal getroffen wirst und kein 135 Prozent Ding mehr hast. Nervig einfach. Hallo, ich wollt mit dem anderen da reden. Echt? Mindestens drei aufgestiegen, hab ich gemeint. Aufgestiegen. War doch nicht nur, ne? Nicht. Komisch. laaf aa immer davon. Hey, so viel gibt's nimmer. Ich hab jetzt grad das Gefühl, dass ich vielleicht wen mitnemm mal. Dass ich das jetzt mal ausprobier. Lass uns das mal da. Na. Okay. Schießt alle passenden auf den Gegner. Lol. Okay. Okay, okay. Ich brauch mal. Ich muss fast was kochen, weil ich so lang weg bin. Bam. Bam, bam. So. So, dann nehmen wir jetzt mal mit und sehen, wie das mit dem Dämon ist, weil, keine Ahnung. Probieren wir das jetzt nochmal. Kaum bin ich fort, Alter, stirbt irgend so ein Hanswurst. Was möchtest du jetzt von mir? Wer ist eigentlich gestorben? Oh, was möchtest? Jetzt stirbt der Nächste. Ja, hallo, ich wollt den eigentlich nehmen, aber er steht sich die ganze Zeit im Weg. Ja, wenn ich auch noch aufstehen lassen, bevor der auch noch verreckt. Oh, das sind nur zwei. Und der ist noch nicht so lange ran, gell? Auf geht's. Mit dir, steig hinauf. Gut. Schon mal gut für uns. Wo sind die jetzt wieder alle hin? Es sind doch grad Minimum zwei aufgestiegen. So. Mir probieren's jetzt noch einmal. Kannt kotzen, Alter. Solang's Essen und Glaube oben is. Ich find schon wieder so komischer Hammer. Ich hass Hammer. Hat mir aber die beste Kombo schon wieder gehabt. Gift. Was, der Hammer kann stark sein, wie er mag, Alter. Der is halt einfach scheiße zum Attacken. Ja, danke. Einfach instant schon mal umsonst verreckt halbert. Okay. Is net so bad. Kann ja besser, aber. Mei. Kann noch net alles haben, ja? Ja, lol, jetzt krieg ich schon Bären, Alter. Jetzt los. Tarotkarten. Nehmen wir auf alle Fälle mal mit. Weil wisst man net, wie was. So. So. Komm schon. Concentration. Montag. Oh, lol. Und er schläft. Da gibt's Tarot. Gehn mer da jetzt, is eh schon wurscht. Jetzt das nächste Mal. Ich glaub, dass der uns ein Herz gibt oder so. Drei Räume, wo ich kein Damage krieg, oder was? Nein! Du, ich hass die so fei, Alter. Meine Fresse, Alter. Diese kleinen Scheißtypen, Alter. Also wirklich, ich kann so kotzen. Du bist schon echt aggressiv teilweise. Also, ich find, mit dem Hammer kannst du halt einfach net kontrollieren, was mit denen passiert. Erst so, jetzt is er so ultra stark mit dem ganzen Buff-Zeig. Ja, is halt mitten am Tag. Das bringt mir halt nix, wenn ich jetzt auf Nachtschaden geh. Das is halt einfach die Wahrheit. So, weiter geht's. Ja. Na, das is Dolch, Alter. Na, na. Dolch is einfach kacke. Du musst so nah dran stehen an dem anderen. Is einfach dumm. Is einfach so. Wo ich zwar Hammer noch dümmer find, aber möcht's nur. Was is immer noch aufgeladen? Ja, geht doch. Oh, Tarotkarten. Oh, Crit-Chance. Ja, klar, du alter Scheißpenner, Alter. Da passt a Millisekunden net auf, Alter. Der war doch schon lang tot, Alter. Wie kann denn der was spawnen, Alter? Ey, das is so ein dummer Scheiß, Alter. Gibt's vielleicht das Schwert? Na, natürlich gibt's kein Schwert. Gnadenloser Hammer. Ich kann schauen, was ich für Karten hab. Mein Giftding auch weg. Ich vor allem, weil es wieder Hammer is. Verstehe net, wieso gibt's da dann nur Hammer? Hammer is so e Scheißwaffen einfach. Schwert. Ja, probiere mer. Es führt eh ka Weg vorbei dran. Probiere mer's. Ich versuch's so safe wie möglich zum Spielen, aber das is mit seiner Gatling Gun einfach so, so, ah, ich mach das jetzt. Brrr. Da, ich komm net mehr weg, Alter. Ja, klar, jetzt trifft's mich aa noch da. Na klar, und dann schießt instant das weg, Alter. Klar, Alter, jetzt krieg ich gleich echt das Kotzen, Alter. Jetzt bin ich einmal getroffen worden und ich bin einfach instant Ding. Klar, Alter. Na, das schaff ich wieder net. Klar. Schau dir das an. Klar, jetzt machst nur en größeren. Und der, wo aa noch Ding spuckt, Alter. Ey, du kannst mit. Dann was? Dann macht er das, dann is er eh schon so scheiße zum Spielen. Dann macht er aa noch einen, der wo einfach nebenbei nur so, ah ja, der tut jetzt aa noch Feuerkugeln spucken, eh klar. Dummer Pisser, Alter. Echt. Probier's jetzt noch einmal, Alter. Wenn ich's dann net schaff, dann.